Ribhoi District Asha Association hene kesengi kelapelong yak Ribhoi District Asha Annual Meet Conference kebalai hasajer hall nongpo hakjingdan lang kiri upaukhmat Ribhoi District kiba kentu bikinong mikmat syagi yang dorbar tawan paka District Council bat kiwi de. Haswam senang ini kejing rakhi hasajer hall ki Asha Ribhoi District kelapelong yang cleaning drive hasor nongpo. Kinong keren hakate kejing lang kila yero iki kamba bha kibaki Asha kila le khamdam hakapor lockdown bagi nok trimon subha na benta ka koi kya hapo kisnong jongi hanik jing lang la don ru kejing sim benta jugi Asha na kaleng Ribhoi District bakumjuru na kalyang health department ki Asha ni tet ki kum ki wei ki benta ka khau bha na benta ko na ju ong ni kene na ko sa ko bo phi kilong de jingking ya katanak ko kya man ko poi si pa pa habang ong jingking la suko pero ko wa abagaran ni jingking gamot ba subjay ni awal kam si subjay lebu tala tunggal jingking ke ba wanang banjini la poi si subjay wanang banjini la sa ko mulai jadi ki walong kum jingking to bridge the gap between the health system and the public life jadi kita tentang apa crowd pendap yang katu kejaga kebetulan tam hagi tinggi macam harga roki kita tentang crowd penrumahan kecil mencium survey yang report kemudian na kepenca maintain di data report prepare mentah kita di mobile ke app dekat di Asha anggan lebih juga mentah kita penbian bagi app prepare na kita submit di report penting Bakaba ni iya di sinjam bagi di sim agin persen dan pribadi. Wat apa ini ke babon di criticism di syak frame syak kho ayin hasam hasnong hatau dan syukur. Di mat ya kata di rum na gawin ni cheloi ni kidan bilongin di pedian subha kidan bilongin di bom pedian subha. Dan re di ya ada dia di claim the new claim the tone yang jinduna di babon. Yeah.